Makosana kwane bathu ku Zambia kwachitika nkhani yomvetsa chisoni kwambiri kumeneko anthu ndithu kukhalirira kupha mzimayi osalakwa nkhani zake za zikhulupiriro zosadziwika bwinobwino munthu wina wake kungophika bodza lake uko nkupeza zoti kupesatu munthu osalakwa kenatu kumazati tafotokozani bwinobwino nkhani zake zikukhala bwanji ayi ndithu makosana tikaona chithunzi chimene chikuswera pasikini pathupo mzimayi wake waphedwa ndi ameneyo. It's deeply tragic situation moti mzimayi ameneyo wapita ndithu osalakwa pa zifukwa zabodza za munthu wina wake. Tiyambe chonchi makosana nkhani kuti muthe kuyitolera bwinobwino mzimayi ameneyi amene tikuti waphedwa dzina lake ndikuti ndi Helen Kamutumbe nde incident yakuphedwa kwake yachitika ku dera limene limadziwika zona kuti Nakonde nde kunakondeko ndi ka area chabe koti kali mu tawuni imene imadziwika zonena kuti Muchinga province kumeneko ku Zambia nde Muchinga province inapanga malire ndi dziko la Tanzania chakupoda uko ndi kumene kuli town imene ya Muchinga. Nawo chimene chinachitika nchonena kuti mayi amene Helen Kamutumbe amakhala dera limene lili and then masiku angapo apitawo anapeza zoti anayankhulana ndi mkulu wina wake yamweno identity yake sanafotokoze bwinobwino kulumikizana kumeneko kunali just ordinary kulumikizana anthu onena kuti okha local community imodzi then chimene chinachitika nchonena kuti anasiyana after alumikizana ndi kuti uyu akupita kumakayendera yake winanso ndi ati akuyendera yake nde ada amene wakazi nakhala motani kanangopanga plani yofuna ndithu kuthana ndi mzimayi amene anakaphika plani imeneyo. Plani yake ndionena kuti anazanamizirano kuti ziwalo zake zobisika ma genitals akuti asowa mwanjiratu ya masenga nde accusation yake amene azonena kuti amene wamusowesera zida zakezo ziwalo zakezo ndi kuti ndi mayi amene Helen nde amapanga claim kuti wamusowesera munjira ya masenga nde kapanali udani kapanali zifukwa zotani nde ambiri timadziwa bwino kuti witchcraft like supernatural means anthu ena ake amatha kuigwiritsa ntchito ndipo ambiri timathanso kukhulupirira kuti zimenezo zimachitika force malamulo ndi akuti no mulibe nkhani zokhuzana ndi zaufiti ndi zina zotero ndeno after claim imene zinapezeka zoti anthu community anamva kusatirano mkulu amene after kudandaula chani anthu ndakuti anamba kupangana mobilize kuyambatu kumusakasaka mzimayi amene Helen after ndiyoti kumpeza kunapezeka zoti tension yamba kukula ndikuti no community rapid response inazathamangira kumeneko kuti akampange rescue mzimayi amene Helen and then zikuoneka zonena kuti mobu imene inapangano overpower magazi achitetezo amenewo nde zikuoneka kuti mobu imene imapangidwa no fueled ndi ma superstitions nde after kupanga overpower achitetezo ndekuti anthu kunali kumenya kugenda miyala kutani nde atake yake inali ya serious ija yoti even Heleniyo sanathenso kupanga explain mbali yake mene zinakhalira nkhaniyo anthu onse sanafune kumva kuti kodi nkhani kuyenda bwanji anango apatu ndithu kumuvulasa mzimayi amene kugenda kutani mpaka na kusapeza zoti wagwa pasi. It was so tragic kupezekano zona kuti munthu was brutally killed anthu osamvako china chilichonse olo kukhako ndi conscious kumvako chisoni china chake ayindeto mpaka na kupeza zoti munthu ameneyo amupha pameneno zimazamveka zona kuti claim ya ada amenewo inali yabodza. It was too late ndi kuti munthu ameneyo sizinakathekanso kupanga save moyo wake and tikaona muka footage kameneko timaoneka kuti ada ena ake ndi amene amamuzunza mzimayi ameneyo ada amenewo ndi amene anapereka claim yabodza imeneyo posi materials yawo ndi kuti sitiwadziwa bwinobwino komano potengera ndi information imene ikuzungulira public domain yakumene ku Zambia akunena zoti ada amene anali mu footage amazunza mzimayi ameneyo ndi ameneyo anapereka claim yabodzayo. Nkhani zina zomvetsa chisoni kwambiri anthu morality inatha ndithu nde nkhani zokhuzana ndi ufitizi sikumalawi kokhako kumene amanena zonena kuti kulibe ufiti anthu asamakhulupirire nkhani zokhuzana ndi ufiti ngakhalenso ku Zambiyako ndikuti samakhulupirira nkhani za ufiti potengeranso ndi malamulo a dziko limene la Zambia and kupezeka zona kuti munthu ukutchula kuti uyu ndi mfiti ndi mlandu ndithu potengeranso ndi chapter 90 cha malamulo akumene ku dziko la Zambia sapanga recognize practice ya witchcraft ngati valid legal defense ngati mene zakhalira pamene papa popha Helen kapena kugwiritsa ntchito ziwawa za mtundu uliwonse ngati legal defense pa nkhani zokhuza ndi witchcraft zimenezo ndi zosemphana ndi malamulo nde regardless of superstitions mob justice ndi yosavomerezeka or manslaughter ndikuti ndi zosavomerezeka ndi malamulo ngakhale ndithu ku Malawi zimenezo ndi zosavomerezeka ndi malamulo ndetu nkhani iyi ikuoneka kuti yakuyisa kwambiri adindo ku dziko limene la Zambia ndipo apanga
condemn Babalik Act imeneyi pamenenso achenjeza anthu kuti asamakhale ndi zikhulupiriro za mtundu wotero zimene kumapeto kwake zimapangisa zona kuti miyoyo yosalakwa ipezeke zoti yachotsedwa ngati imene ikhalira kesi ya Helen. Ndeto sizinangothera pomwepo, polisi kumeneko yaku Muchinga inapeza zoti yapanga launch manhunt kuyamba kubulira anthu amene anabwera ndi nkhani imeneyo yabodzayo yonena zoti private party yawo ndekuti yasowesedwa ndekuti masenga kuphatiza pamenepo ndekuti kunali footage imeneno imaonesa some members a mob imeneyo akugenda miyala ndi zina zotero, ndi polisi inangogwisa ntchito footage imeneyo ndikupeza zoti yamgwandirano magazi onse amene amachita ntchito umenewo ophatu mzimayi ameneyi. Pamene yankhula pano ndikuti onsewo ali muchitokosi pamene akuyembekeza zoti apite nawo ku bwalo la milandu akayankhe mlandu wakupha nkhani zakenso zomvetsa chisoni kwambiri kupeza zoti Innocent so kungopita mwachidule ngati choncho. Nkhani iyi ndisaname yandiwa osati masewera kumukuona kuti magayi aku Zambia kuti amaganiza chani amene ndi makape kwambiri tinezona ndi makape osafufusa bwinobwino kuti chimene chachitika ndi chani. Ukamaona no maposti ana amayi amene aphedwawa zomvetsa chisoni kwambiri akudandaula ena ndithu asiya kamwana kakang'ono kanyamata ndithu kuti kamafunikira thandizo la iwowo chani kupeza zoti awapha like that. Guys, tipangeni apply umunthu ndithu ayi ndithu mzimu wake wonse mumtendere. Of course periodically mbali zina za ku Africa nkhani zokhuzana ndi kusowesedwa kwa ziwalo chanchane zimakhala zikumveka ndithu ndi nkhani zake is connected ku za ufiti choncho. So nkhani ngati zimezi zikhuza ndi ufiti ku Malawi so zimakhala zikuchitika. Anthu ena ake anapeza zoti analuza miyoyo nkhani zake zolozedwa zala kuti amapanga ufiti chani. Chisanzo chabwino tinaonapo gogo Agnes Julius azaka 273. Agogo amenewo amachokera mboma la Cholo pamuzi umene umadziwika zonena kuti Deruti ndipo anaphedwa mu chaka cha 2024 mu November mmenemo. Nkhani zake zikhuza ndi ufiti zomwezi kuti amaluza chala kuti amapanga za ufiti chani then mobo inapeza kuti inawapha gogo amenewo. Sizokhazo so tinaona kuti mu chaka chomwecho cha 2024 muli mu January mmenemo mboma la Nchisi kunapezeka zona kuti amayi ena ake omwe zina lawo anali Grace Chilemba anazaphedwa so ndi after kwapha anapeza kuti thupi lawo analitenga ukaliponya ku mtsinje. Nkhani zake ndizonena kuti amakayikira kuti anapha amuna awo ku dziko so limene la Zambia. Incident inake inachitika posachedwa pomwepa kunalinso mwezi wa February omwewo chaka chimene cha 2026 pamene gogo wina wake wa zaka 57 titaona kuti mzimayi wa zaka 57 anapezeka zonena kuti mzukulu wa mayi ameneyi anapeza zoti wamwalira ndikuti atamwalira fonse mzukulu amene anali wamamuna after imfa yake ndikuti anthu anayamba kuwaloza chala agogo amene wakuti ndi amene amupha chani amene amupha ndi zina zotero ndi zinapeza zoti pa nthawi imeneno amakayika maliro a mzukulu amene anapeza zoti gogo amene anamukwiriranso mzenje mmenemo. So mutha kuona pattern ya nkhani zimene zikuyendera apapanso ndi pamene tikukamba zona kuti chifukwa cha zikhulupiriro ndi zina zotero komanso zikhulupiriro zake zabodza makamaka claim imene apanga claim ati amenewa yapangisa zona kuti mzimayi amene Helen achoseredwe moyo pa zinthu zonena kuti ndi zopandanso ndumbo nomwe komanso zabodza. Mazi achiwino kuti malamulo amanena zona kuti ufiti kulibe pamene polengera ndi zikhulupiriro ndi zina zotero. The truth is zinthu zakumdima zimachitika ndithu sitingakane zinthu ngati zimenezo komano tiyeni tisatire malamulo komanso morality osangoti munthu chifukwa choti wakula ane mgogo ndikuti ameneyo ni fiti chani tinene mosanamizana apa mosanyengereranso yayi zomapha zigogo nkhani yake zonena kuti ayi ndafiti chanchane zimenezo zosaloledwa sizionera kuti zizichitika ngati ku Malawi. Azigogo amene ali ndi ufulu andifenso tizizo zoti siku lina lake titha kuzakula kuzakalamba kuzafikanso ngati mmene alili amenewo. Nawo tikapanga seti zinthu zoyipa ngati zimezi zisanso zoyipa ngati zimezi nanga ifeyo zikazatifikira kuti takula zizakhala bwanji tingazakondwere kuti tiphedwe chifukwa choti takula takalamba. Tiyeni tisate malamulo ngati tikukayikira china chake tiyeni tipite ku authorities kandi ku polisi kandi kuti kumene kujako amatha kuweruza nkhani bwinobwino ngakhalenso kwa mfumu kumene amatha kupereka guidance. Ayi mmenemo nkhani zake ndi mmene zikuyendera sitizo zoti mwini maganizo pa nkhani imene pamene tikukamba zona ku Zambia aphatu mzimayi yemwe zina ake ndi Helen Kamutumbe nkhani yake yokhuza ndi claim yabodza imene amanama mkolo wina wake kuti anamusowesera ziwalo zake zobisika. Ngati maganizo amene alipo muthu fotokoza comment section koma timapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Sewole pangalike video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Online News 8 njikoti nkhani zambiri zikamachitika ndeti zithakufikirani mosavuta.